En 2019, la verco que uricevis la premion Paula Aduriz por la plei bona micronovelo estis Verschaine, de la franzo Christian Rivière, y en Gia Enjavo. Miei gepatroi arigis en si ciuin homain qualitoin. Ili quasau simbiose completigis. Objective, oni almenau reconu que la evidentan senzorgetson de mia patro compensis la conata menfido cae efectiva fidindo de mia patrino. La someron antau mia nascigiaro, mia patro maltrafis la starton de alloga crosado en quiu mia patrino estis passagero. Un sia valizo en mano, cae men riprocio en la oculoi, li corsire constatis que la shipo iam nereteneble foriras alla oceano. Kiel confirmis poste miai dupli agiai gefratoi, se nia patro ne havus tiun fushan inclinum maltrafi ien shipon, ien noctotrainon, ien aviadilon, ni, versaine, estus nascitai.